Shóngshàì we pèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà tálv́m wàí mvshǿl kà nø v́mlv́m aqlv́m dang taq màléshì dø cúnshì rà we tvrà kèní dvshatshì mvyǿe. Vsvng wapv̀n nø v́mlv́m aqlv́m rvt gø̀nshaq vsvng cúnshì we mø̀í, vsvk gø̀nshaq cúnshìlv́m rvt v́mlv́m aqlv́m nø á mì we aqì we íe wa lòng sháshìe. Yalòng nø gvrayí nv̀mlat vsvng kaq mv́n we angni kèní Edin cún kùlwàng taq v́mlv́m shǿngshí aqlv́m tì cúnshìlv́m gø̀nshaq zí yà ngì we íe. Vsvng cv́ngzà wàngcè shvngbe dvpvt v́mlv́m aqlv́m v́lrà cúnshìlv́m nvng dvgá dø zǿmdv̀ngrì pv̀n shvngbe má nò dá ngí vsvng kaq svng nø lv̀ngdø̀m vchuq ni wani taq mv́n yà ngì wa nø shanshér mòngkàí shù nò we íe. Wervt vsvng nø shanshér dø cúnshìlv́m shvla we bv̀nlì wàlv́m mv́npè gvrayò ngø̀r dvgùng svng shvring shvtàlv́m angò dvgùng dvbung dvzv́rlv́m dvpvt mv́n yà ngì we svng nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru tiqtut nvng vní tut vdóng taqø kø̀mzøp dø shèngø tnì dètáì we íe. Gvrayí angpv̀npv̀n pá nò ni taq vrù ra pv̀n mvgvm màshvla we v́mlv́m aqlv́m rì nø mvpv́n yà ngò. Gvrayí mvmv́ng mvshèr we mvrà gø mvmv́n mvpv́n yà ngò. Dvmø̀ gvrayí nø gvzá byo we rvgaq móngdàn muqlàng chvngdáng ram we mvdv̀m vháng nø shanshér we gvray ang vdè vl we muqlàng shanshér wamà móngdàn svng wa pv́n mv́n yà ngà we íe. Angò tvmu bv̀nlì wàlv́m gvrayò ngø̀r dvgùng pòngbàng svng shvring shvtàlv́m vsvng nø shanshér we vsvng pá nò nø gvrayí pv́n mv́n bǿà we rvgaq yachv̀ng svng øplv́m nina angpv̀n rì svng øplv́m vmíng vkáng gø zíò nø gvzá shvla we nøt shø̀mlv́m dvciq lvpat mvshì dø gvray angò laqmù vtvng í dø tiqdvchá èpv́n èmv́n yv̀ngshà vsvng nø góngsha taq cúnshì nø v̀llv́m gvzá byo we nv̀mbø̀ng oxygen vdóngø v́l dèzv́r yv̀ngshà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng vní tut tiqciq kèní dvgø̀ciq kùlwàng vdóngø nø gø̀nshaq dvcú nò we shǿngtø̀ng nvng shvla màshvla we rvwv̀n shálv́m shǿngshí tø̀ng rì gø yó dvzá rò nø mv́n yà ngà. Nv̀mlat cv́ngzà wàngcè gǿ ní nø gvrayò ang mv̀rshv̀m shø̀ngmàng nvng vbóng dø má nò nø gvzá ngø̀r byo dø vl yà ngì. Adam nvng Ewaí nø záyv̀ng ziqyv̀ng gø màhǿ mò mvshá yà ngò. Svríshì we dvshàyv̀ng vhǿ mò we gø màhǿm yà ngò nìnø záyv̀ng gø mvshá yà ngò. Shìlv́m ngǿlv́m dvshàlv́m yv̀ng gø mvshá yà ngò. Svrelv́m ngǿ yv̀ng yór yv̀ng gø màhǿ mò nìnø werì gø mvshá yà ngò we íe. Angní lvpat nø gvrayí shvla dø pv́n bǿà we v́lrà shvlá vdóngø shøtshúcè v́l lún yà ngà. Gvrayí angní svng nø góng mv̀rshv̀m gø shanshér dø nøt mvcø̀n pvlàcè gø gvzá mv́ngshèr dø v́l dvzv́r yà ngà. Angní nø gvrayí roqrim we wur vdòng kùlwàng vdóngø v́mpà køtnv́m mvrà belaq laqtun rà we mø̀í dvgá dø dvgǿashaq í we v́lrà taq shvlácè byobyo v́l dvzv́r yà ngà we gvrayí pv́n mv́n mvshǿl mòngkà í we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru tiqtut vní tut vdóngø yarì kø̀mzøp dø cv̄nshì lú nì rù lú nì we íe. Wervtnø gvray nø øplv́m vmíng gø angí angní kèní vsvng cv́ngzà wàngcè vshit vzìnglv́m vsvng ìshøt cv́ngzà ìshøt luqpǿnglv́m dvmø̀ gvray pè nònggøp kèní shvmán dvgǿng kà í ìshøt zíò nø shvlá nga yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng vní tut 18, 24 ciq dòng taq rù lúnshìe. Vrá angní nvng tiqdø vl we nìnà angpv̀npv̀n svng øplv́m vmíng vkáng gø kø̀mzøp dø zí yà ngà. Yalòng nø Gvrayò laqmù í nø angò jejú vtv̄ng í we íe. V́mlv́m aqlv́m gø yayv́ng yo we shǿngrì shǿngshírì v́mlv́m v́m lúnshìe wa nø shvmv́na yà ngà. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 15 ciq kèní 16 ciq yv́ng rø̀ lúnshìe. Iwe angní svng Gvrayí dvká mò we nø shvla we nvng màshvla we rvwv̀n shálv́m shǿngshí tø̀ng taqkèní angshí mv̀ng nø cøq mvdaq v́m mvdaq. Wetø̀ng kèní nàní ècøq shòni taq nø jø̀ngjǿng nà èshì longe vl yà ngà. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 17 ciq taq shø̀ nòe. Gvrayí nø Adam nøt shvriqshìlv́m, vyáshìlv́m, nøt tétǿnglv́m, Gvray kaq mànálv́m dvzit shvngøt nò we í yà ngì. Yadø shvla yv́ng kèní mvgvm màshvla we lvpat svng vtúngv́mshà we íe. Yalòng nø Gvrayò dvkv́mkà mvtā mvcà nò yv́ng kèní vmv́nglv́m yv́ng svng v́l vdu góng vdu yv̀ngshà nø vsvng nø Adam lvpat kèní Yesu vní baq wabaq vtv́ng daq nø rvgaq svng kàngé daqò we 6000 nǿng vlev̄m ni høqshaq vléshìlv́m vdóngø v́l vdu ráì we íe. Wervt wedø shìlv́m vmv́nglv́m yv́ng kèní vrá tiqbaq to dø darì Eden kùlwàng shøtshú vdóng svng vtv́ng lúnlv́m rvt kàngpè Yesu Kristu ang vdè gø̀nshaq zíshì nø èchv́ng daqshà. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 15 ciq, Dvcì rø 21 tut 6 ciq kèní 7 ciq, Roma 16 tut 20 ciq, Hebru 2 tut 14 ciq, Yaku 3 tut 8 ciq yv́ngø cv̄nshì lúne. Wervtnø góngsha nøt mvcø̀n mv̀ng nvng shanshér pvlàcè góng svng gvyaqò we v́mlv́m yalòng taq mvyv̄n mvlá we laqyà gvyaqshì we vrø̀l vcatlv́m kèní nøt pán dvshatshì nø vyáshìlv́m dvpvt dvshatkéì we íe. Yayv́ng nøngmaqí v́m màdu lòng màv́mlv́m màshvla we svng nø Gvrayí gø mvpv́n yà ngò we lvpat taq cáng Satan lap kèní bung we v́mlv́m aqlv́m rì laqyà mvgv́m rì taqkèní nøngmaq nø carshì nø mòngkàì shøt vdòng taqø cúnshì we vsvng ílv́m rvt dvzaqshàí wa nø nònggùn zíkéì we yayv́ng na ròe.